Шъуимафэ шӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр! Сэ Андырхъое Ондар. Непэ гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏэу адыгабзэм имаф. Адыгабзэм имафэмкӏэ зэкӏэми сышъуфэгушӏо. Адыгабзэр зикӏасэхэр. Адыгабзэм имафэ фэгъэхьыгъэу Дюздже университетым иадыгабзэ къутамэ зэхищагъэ зэнэкъокъум шъуеплъынэу шъукъетэгъэблагъэ. Зэнэкъокъум хэлажьэщтхэр университетым щеджэрэ кӏэлэеджакӏохэр арых. Гъогу мафэх тиеджакӏохэр. Жюри хэлажьэхэрэр Абрэдж Саидэ, Дыпшэу Айщэ, апэрэ джэгугъом хэлажьэхэрэр Шулэ, Сельма, Айсун. Къеблагъ. Адыгэ усакӏо, тхакӏо, драматург, публицист. Куеко Налбый. Ятӏонэрэ упчӏэ. Сурэтышӏэу тихэку икъэралыгъо тамыгъэ зиӏэшӏагъэр. Мерэдыкъо Долэт. Ящэнэрэ упчӏэ. Шапсыгъэ чылэу Шӏоикъо ар къыщыхъугъ. Къеблагъ. Куеко Налбый. Мерэдыкъо Долэт. Шъугущыӏ. Тэ Аслъан. Кобл Якуб. Къэгущыӏэмэ. Яплӏэнэрэ упчӏэ. Лъэпкъ музеим иӏофшӏэгъу Тэу Аслъан къытегущыӏагъ. Къыгъэхъагъэ зэнэкъокъу Шулэ Аслъан. Ятӏонэрэ джэгугъом хэлажьэхэрэр Эркан, Ömer, Metin. Ятӏонэрэ джэгугъом хэлажьэхэрэр къеблагъ, шъукъеблагъ. Эркан, Ömer, Metin. Шъухьазыра? Апэрэ упчӏэ. Адыгэ прозэм лъапсэ фэзышӏыгъэр Кӏэращэ Тембот. Ятӏонэрэ упчӏэ къакӏо. Лъэпкъыр зэрэгушӏорэ орэдысэу, музыкэ тхыгъэу шъитфым ехъу къытфигъэнагъ. Табызмэ Умар. Ящэнэрэ упчӏэ. Ижъырэ адыгэ ӏэшӏагъэхэу пӏуаблэу, къамылым, шыкӏэпщынэм адэлажьэ. Упчӏэр зэмыги. Яплӏэнэрэ упчӏэ. Европэм мэхьанэ зиӏэ зэнэкъокъоу. Санкт-Петербург щыкӏохэрэм апэрэ чӏыпӏэр ахэмэ къащахьыныр хабзэ хъугъэ. Адыгэ щай. Тэрэз. Ятӏонэрэ джэгугъом текӏоныгъэр къыдэзыхыгъэр Метин. Ящэнэрэ джэгугъом хэлажьэхэрэр шъукъеблагъ. Ибрахьим Гулэ Халидун. Шъухьазыра? Апэрэ упчӏэ. Спортымкӏэ гъэхъагъэу иӏэхэмкӏэ дунаим щызэлъашӏэ. Облыял. Ятӏонэрэ упчӏэ. Иорданием ипринц инысэищ джэгу къыщешӏэкӏыгъэ шъуашэмрэ нысэ джанэмрэ ыдыгъэх ыкӏи ӏофшӏэныр щыкӏагъэ имыӏэу ыгъэцэкӏагъ. Асир. Тэрэз. Ылъэкъуацӏэр? Асир ылъэкъуацӏэр. Асир. Евнухы Асир. Евтих Асир. Алкыш чалы. Ящэнэрэ упчӏэ. Илъэс пшӏыкӏутфым щегъэжьагъэу усэхэр зэхилъхьэщтыгъэх. Иусэхэр зыдэт апэрэ тхылъым ыцӏэр «Цӏыф лъэшхэр». Мэщбэшӏэ Исхьакъ. Тэрэз. Яплӏэнэрэ упчӏэ. Ашъо елъытыгъэу зэряджэщтыгъэхэр къарэ, цӏэгъоплъ, шхъуантӏэ, тхъу. Заурбек. Адыгэ шыхэр. Тэрэз. Ящэнэрэ джэгугъом текӏоныгъэр къыдэзыхыгъэр Гупсэ. Джы текӏоныгъэ къыдэзыхыгъэхэр зэнэкъокъущтых. Шулэ! Гупсэ! Метин! Финалым тынэсыжьыгъ. Апэрэ упчӏэ. Испанием щыкӏуагъэ кинофестивалым анахь шӏухьафтын шъхьаӏэр къыщихьыгъ Къуекъо Налбый зисценарий ытхыгъэ апэрэ адыгэ фильмэу. Ama önce mi? Гугъэм инэфыхэр. Тэрэз. Ятӏонэрэ упчӏэ. Ижъыкӏэ адыгэхэм ар ныбджэгъушӏоу яӏагъ. Къеблагъ. Адыгэ шыхэр. Тэрэз. Ящэнэрэ упчӏэ. Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ хымэ, хьымэ яунагъо кӏэлэ ныбжьыкӏэхэр яунагъо кӏэлэ ныбжьыкӏэр агъэсэнэу ратыщтыгъэ. А шэн-хабзэр зэгорэм адыгэхэр игъэкӏотыгъэу пылъыгъ. Atalık. Тэрэз. Яплӏэнэрэ упчӏэ. Адыгэ къуаем фэдэу республикэр къызэрашӏэжьырэ тамыгъэу ар хъугъэ анахь темыр лъэпкъкӏэ джы еджэн ылъэкӏыщтэп ащ. Адыгэ щай. Тэрэз. Мы зэнэкъокъум апэрэ чӏыпӏэр къыдэзыхыгъэр ящэнэрэ Шулэ. Ятӏонэрэ Гупсэт. Апэрэ Метин! Тхьашъуегъэпсэу. Зэнэкъокъум хэлэжьагъэхэм тхьашъуегъэпсэу. Къэкӏорэ зэӏукӏэм нэс. Шӏухьафтынхэр Айщэ къетэгъэблагъэ.